Mae canlyniadau yr etholiad i'r Senedd wedi ei datgan, a mae'r llafur wedi colli Senedd am y tro cyntaf ers datganoli. Cafodd Plaid Cymru 43 allan o'r 96 sedd yn ennill yr etholiad, roedd Reform UK yn ail gyda 34 allan o'r 96, llafur yn trydydd gyda 9, y Ceidwadwyr yn pedwarydd gyda 7, cadodd y Democratiaid Rhyddfryddol ei unig sedd ym Mhawys, ac am y tro cyntaf bydd gwrddion yn y Senedd. O ran y bleidlais cenedlaethol, derbyniodd Plaid Cymru 35.4%, sef dros 440,000 o bleidleisiau sy'n record i nhw, ac yn record yn hanes datganoli, does dim plaid erioed wedi cael mwy o bleidleisiau na cafodd Plaid Cymru wythnos diwetha. Bydd nhw'n hapus hefyd bod nhw wedi ennill 11 allan o'r 15 o etholaethau ar draws Cymru. Cafodd Reform UK 29.3% o bleidlais gan ennill 5 allan o'r 16 o etholaethau. Bydd llafur yn hynod o siomedig gyda ei perfformiad, gan ennill dim ond 9 sedd ar draws Cymru. Daethon nhw mewn y trydydd safle mewn 9 etholaeth ac yn pedwaredd yn y 7 arall. Collon nhw nifer o bobl hynod o bwysig fel Alun Davies, Hannah Blyddyn ac wrth gwrs Eluned Morgan yng Ngheredigion Penfro. Enillodd y Ceidwadwyr 7 sedd, sydd efallai tymed bach yn fwy na beth oedden nhw'n disgwyl, ond ar draws Cymru roedd tipyn fawr o canlyniad o siomedig i nhw, collon nhw dros hanner o'r bleidleisiau ar draws Cymru, ond, yn nodedig i nhw, maen nhw dim ond 4,300 o bleidleisiau ar draws y gwlad tu ôl i lafur. Er y ffaith bod y gwrddion wedi ennill eu seddi cyntaf yn y Senedd, 2 sedd yng Nghaerdydd, roedd y poliau yn pwyntio at canlyniad lot yn well i nhw, gyda un pol nôl y mis Ionawr yn pwyntio at dros 10 o seddi. A falle bod nhw'n disgwyl tymed bach yn mwy na 700 o'r bleidlais ar draws Cymru, ond ar y cyfan, yn hanesyddol i'r blaid, bydd nhw'n hapus i cael y seddi. Stori arall yw perfformiad siomedig y Democratiaid Rhyddfryddol. Cadodd Jane Dodds ei sedd ym Mrycheiniog Tawynedd, ond ar draws Cymru o'n disgwyl cael seddi ychwanegol yng Ngheredigion Penfro ac yng Nghaerdydd Ffon Taff, ond fethon nhw, felly bydd y Democratiaid Rhyddfryddol yn hynod o siomedig o'i perfformiad nhw. Roedd yr etholiad yn anodd iawn i pleidiau bach. Sefodd y Plaid Treftadaeth, neu'r Heritage Party, ym mhob ardal o Gymru, gan derbyn dim ond 5,474 o bleidleisiau, sef 0.4% yn genedlaethol. Roedd ymgeiswyr gwlad mewn 6 etholaeth ar draws Cymru, gyda'r canlyniadau gorau yn dod yng Ngheredigion Penfro a Gwynedd Maldwyn, lle derbynio nhw 0.9% o bleidlais. Ar draws Cymru pleidleisiodd 2,479 o bobl dros gwlad. Sefodd propel yn y 2 etholaeth yng Nghaerdydd, gyda Neil McAvoy yn derbyn 4% o bleidlais yng Nghaerdydd Penarth. Ar ochr arall Caerdydd, yng Nghaerdydd Ffon Taff, derbyniodd propel 561 o bleidleisiau, sydd yn tipyn i lawr o ble derbynio nhw tro diwetha yng Nghaerdydd. Ni derbyniodd unrhyw blaid arall mwy na 1,000 o bleidleisiau ar draws Cymru. Allan o 30 o ymgeiswyr annibynnol ar draws Cymru, derbyniodd dim ond 4 o nhw mwy na 1% o bleidlais yn ei etholaeth. Cyn Ceidwadwr, Russell George yn Sir Drefaldwyn gyda 3.5%, Beth Winter ym Mhontypridd Cynon Merthyr gyda just dros 3%, Steve Williams yn Sir Gaerfyrddin 1.5%, a Jordan Brace ym Mlaen y Gwent Caerffili Rymni gyda 1.3%. Doedd dim un ymgeiswyr annibynnol arall ar draws Cymru wedi mynd dros y threshold o 1% o bleidlais mewn etholaeth. Mae'r dyddiau nesaf yn holl bwysig i Plaid Cymru tra bod nhw'n trio ffurfio llywodraeth. Bydd yn hynod o ddiddorol i weld pwy sy'n cael pa swyddi yn y llywodraeth hwnnw, a falle pwy arall bydd Plaid Cymru yn gweithio gyda i rhedeg Cymru tan yr etholiad nesaf. Lloyd Warburton ar gyfer y Cymro ar lan y môr.